Ghoer gaq lafkhoer kaqzaq maernmr yawqghaq nav-euq Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq, pyaqgawr nargawr buq-ir nya-eu jeq, yawqghaq nav khoertav keuvluf-ur laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-awr dawqcawq puq jeq pyeuf ma. Mirtsaq khoertav aqma arnan laer yawzeu baw-eu yawzeu taq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu bawq-aer janrluf ngae, Miqyaer dawqkawq lafkhoer Yeqsur Kali-euq aqma pyeuf-eu aqma Maqri teu aqduimaf-anr jeq aermawf nga laer aer-eu garkawv nae tafler nae tiqkawv lof-aer ja sawrlar-eu jeq pyeuf ma. Yorhaq sanqbof yawhuiq 2-anr bae anr-eu gaqnaq pu-anr oermr bar-eu garkawv teugar bae oermr bar-eu bawq-aer lafkhoer aqma Maqri jir jawr nae Yeqsur Kali jir ni aqyawf ghaqkhaer deuq nae aqcawq kurgaq-euq mirnae kurcawq-euq mirnae tiqkawv lof jawr-eu mae laer bawq-aer lafkhoer jawr-eu mae laer yagaq-euq ma. Tiqkhaeq ghae-euq nar, aqgaf ja uir jir-euq garkawv aqli-or, aqgaf ja uir jir-euq mae de laer aqyawfmaf aqyawf aerlar-euq mae. Aqma-or, nawr ngaq nae jeq tafle, ngaq aryamq maqtsaq lar-a siq laer Yeqsur Kali aqyawf-anr bae aernaeq ngae, nawmaf aqyawf har khaer ngeur sar mr lawq de laer gaqja mr zaqdeuq-anr bae aqma Maqri aerkhof naeq-eu mae. Khoerngae kaq-anr bae oermr bar-eu bawq-aer janr sawr ma laer aer-eu nar, aqgaf ja uir teu lafnyir paw anq ngeur sar lafnyir paw jav ngeur sar maqdur ler ni, beugar ni yawkuir kuir laer yajanr laer tawvlawr aqcawq Jarlif povtser deuq aer-eu mae. Teugar oermr bar-eu bawq-aer lar-eu gharduq, oermr bar-eu saeqghawv-anr mae maqanr le siq khoer, lafnyir paw aqkuir lafjif shawr nae hawr taef oermr bar-eu bawq-aer ya anr le-eu mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, aqyawfmaf-euq zanrsanrkhof tawr jav-eu baqdanae, oermr bar-eu bawq-aer lar-eu deuq yawqha nav aqkuir lafjif shawr nya-eu gharduq, aqyawfmaf khaqlo nae janrdaq ciqcur arsiq kof siq yurtaq-euq mae laer aer-eu mae. Ciqcur arsiq tiqsiq-anr bae ircuf ngaq keuv khof keuv dui le-a jeq. Yeqsur Kali gaqja mr zaqdeuq-anr bae, ciqcur arsiq heu kof siq-anr bae ircuf kawf byan laer khaernaeq-euq mae. Aqyawfmaf kawf byan nae tiqjawr ircuf teu kuq nae bawq-aer janr-eu aqyuif ghaq-anr bae ciqnaeq-awq laer Yeqsur Kali aqyawf aernaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf ciqnaeq-ir ngae khoerghaq dawr haw nae ircuf nae aqgaf ja uir bipyeuf lar-eu garkawv aqyawf maqsiq nya-eu baqdanae, Yeqsur Kali nae janr lar aqyawf maqsiq nya-eu baqdanae, oermr bar-eu zaqyo ghaq-anr bae kur nae aqcawq bawq-a jeq yawkuir, aqgaf ja uir yawkuir deuq uqter bidawr daef hawr nae maqkuir deuq bidawr-a jeq. Nawq-euq bawq-anr bae-aq yawkuir jeq nymr keuv jav nya lawr laer tawvlawr ciqhuiq naeq jeq pyeuf mae. Teugar hawghae ngae, saqlaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali nae janr-euq aqgaf ja uir teu kuir dzaeq nya laer tawvlawr dawv-anr dawv-anr aer gar yagaq ma. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer dawqkawq lafkhoer yawkuir jeq laer anr taef mirnae kuir dzaeq nya laer aer-eu teu-aq, kuir dzaeq-eu laer maqanr-eu baqdanae, aqduimaf dawv-anr lanq maqya laer sartiv bifmawf mya. Teu garkawv nae tafler nae lawr la. Aqgaf ja uir jir-euq garkawv teu aqma Maqri aqjeq mirnae siqnya nga laer aer-eu nar, nymr aqma deuq-anr haw. Aqma deuq-aq, tawr tiqgar tiqgar ir-eu nar, hawqnyoer mr tawvlawr ghae-eu, hawqnyoer bir-eu, dzaqdzaq dawrdawr bir-eu tawvlawr gar jawr-eu myaq-eu beu aqyawfmaf-euq tawvlawr gar mrcaw-eu myaq-eu beu lawr. Heumirnae aqma Maqri jir ni aqgaf ja uir bir-euq gar jawr-eu laer aqduimaf yasiq nya nga lawr. Heumirnae aqyawf aqgaf ja uir jir-euq garkawv siqnya ngae tiqjawr, mawr ngae tiqjawr, haeqnymr aqduimaf tsawrhaqzaq lawr noeq nar, khoerpaw siqdaq-anr khawf ni yeur haw, khoerpaw siqdaq-anr khawf ni yeur haw laer aerkhawf ni aer haw taef-a. Tawvlawr khawf ni heu-aq Jarlif lafkhoer maqanr de. Tawvlawr khawf ni maqpar jav-euq baqdanae, zanqler taq-anr nae tiqjeq maqpar ghae nya. Zanqler taq-euq baqdanae, aqyawf aqjeq noeqmawr-aer ngaq laer aer-eu nar, or, ngaqli teughaq tsawrhaqzaq pyeuf khawf nae aqdir aqmar Miqyaer zaq ngeur-a laer, Miqyaer-euq zaqzo-a laer, zaqmar-a laer, Miqyaer-euq zaqmar laer aqyawf tawvlawr noeqmawr-ir nga. Aqyawf meuq nar maqsiq nya garkawv teu lawr. Aqjeq mirnae nga aer nar, Miqyaer ghaqkhaer teu aqyawf-anr bae uqma ngaqli ngae tawvlawr aertaq-euq mirnae, dawq khoerdeuq aqyawf noeqtaq laer. Heumirnae aqyawf shardanq baebae-euq jeq pyeuf. Aqyawf meuq nar maqsiq nya mirnae aqyawf shardanq bae-euq jeq pyeuf-eu nga. Yeqsur Miqyaer teu Miqyaer-a laer aqyawf meuq nar maqsiq nya-eu baqdanae, shardanq bae byaqnaeq haw nga lawr, aqduimaf-anr bae lawr laf heulof yashar de laer. Aqyawf aqli bae aqli jawrduq bae maqpar bijawr ni, Miqyaer jawrduq bae bijawr nae sharler-euq baqdanae, aqcawq Jarlif lafkhoer-aq, aqbur-or laer kurlaf teugar lawr, aqma-or laer maqaer-a. Aqyawf aqli lawr laf Yeqsur Kali teu, aqbur-or nawr ngaq nae jeq tafle laer aer laf. Tawvlawr ni aqkaq Jarlif lafkhoer-aq, aqma-or nawr ngaq nae jeq tafle. Aqjeq laer aerkhawf ni iqngir, nawr ngaq nae aqjeq tafle laer aer shaw-euq nar, nuima paerlar paq ghae-eu beu aqduimaf tsawrhaqzaq lawr sharnoeq-eu nar, aqjeq taf nga nae, tsawrhaqzaq lawr haw nar aqma hawr zaq taf nga lawr. Tawvlawr khawf ni aqma Maqri teu Miqyaer jawrduq bae taq-anr nae kurler-euq baqdanae, aqyawf aqli uvshaw nya-eu baqdanae lawr laf, nawr ngaq nae jeq tafle laer aer-eu nar, aqyawf-aq ngaq-anr bae Miqyaer jawrduq bae ghoe nae sharlar shaw-eu nga laer hae tawvlawr-aer aqyawf ghovshaw-euq baqdanae, nawr ngaq nae jeq tafle laer aer-eu garkawv teu aer byaqnaeq jeq pyeuf-eu nga. Ngar aryamq maqtsaq lar-a siq laer aer-eu nar, Yeqsur Kali tawv aernaeq ngae tiqjawr, Or aqli-or, nishawq nan oermr parya bar pov-a laq, nishawq nan laer parya aernaeq-a laq, maqngeur nar haeq nyiq laf smr laf byanlar nae hawlar de laer, aryamq ircuf maqtsaq lar-euq nga laer, daqzan deuq-anr bae tawr parya tae of-a laq laer, tawr parya caf naeq-a laq laer, tawvlawr maqaer-aq. Aryamq maqtsaq lar-euq siq laer Yeqsur Kali aerkhawf nae, oermr bar-eu bawq-aer iqnan beu, nymr beu, nymr bar luf beu. Heumirnae aryamq yurpar-eu maqya-eu beu, juifpawr-eu maqya beu aryamq lawr. Yeqsur Kali aqjeq laer aerkhawf nae iqnyir, aqyawf-aq shar nar zama laer aer-eu nuijan tmq tiqbyan tiqlof anr-eu baqdanae, guv-eu jeq maqanr ni, shafdawr-eu jeq maqanr ni, shar nar zama laer nuijan zifdan ni tawvlawr shar-euq baqdanae, aqyawf aqli aqjeq aerlar khawf nae iqnyir, aqyawf-anr bae aqjeq laer lawr maqjanr naeq laer aerkhawf nae iqnyir, aqyawf tiqjeq maqpar narhaq. Nawmaf aqyawf-anr khaer ngeur sar mr-awq laer aer-eu dawq teudawq-aq, aqyawf-euq bipyeuf mawf-eu jeq pyeuf mae. Aqma Maqli bipyeuf mawf-eu jeq pyeuf mae. Heumirnae aqduimaf-anr jir tawvlawr bimr mawf-eu taef-a. Aqyawf aqli har khaer ngeur sar bimr mawf-eu taef-a. Aqjeq mirnae nar, aqyawf jawrgar baoq maqjav. Aqyawf maqmr naeq nya. Aqyawf yawkaq-anr jawr nae Yeqsur Kali-anr toeqmaeq nya-awr nae, Yeqsur Kali-anr sharmaeq naeq nya-eu, tawvlawr yashar de laer aqduimaf-anr toeqmaeq luf-eu jeq pyeuf nga. Mirtsaq khoertav maqpar jawr-euq nar, aqyawf maqpar mrnaeq nya-euq mae gar teu lawr. Aqduimaf jir tawvlawr mrnaeq nya-eu mae. Yeqsur Kali jan nae hageuf-eu baqdanae aqduimaf jir aqma Maqli ngeur sar-aer guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuflar-eu nga. Guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuflar-eu laer aer-eu taq, kakhof jeq ya-euq nar, mq khoertav jawr ma laer yawdov dov laer aernya-eu deuq, heu-aq guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae. Heumirnae aqduimaf jir aqcawq-anr bae guiqlanq shar nae shartaq naeq-eu, aqcawq-anr bae guiqlanq shar nae nargawr bibyov-ir-eu, haeq tawvlawr ghae-aq, aqduimaf maqngeur, aqduimaf-eu baqdanae maqngar. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-eu baqdanae, Yeqsur Kali ghoe-ir nae sharnaeq-eu baqdanae, aqyawfmaf-euq noeqshaq noeqzanq-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq pyeuflar-eu aer-eu teu-aq, teu-aq aqdirmar guiqlanq mae. Tawvlawr maqngeur ni, Yeqsur Kali maqghoe ni shar-euq laer aer-eu teu-aq, Yeqsur Kali maqghoe ni nuisar of ma laer aer-eu teu-aq maqjav. Nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof maqya. Nuisar of ma laer laqkhaq caer ma laer aerkhawf ni tiqhaer taef-a. Yeqsur Kali maqghoe-euq nar, heumirnae aqyawf maqmr nya nya de laer, ngaqli shar de laer aermawr naeq teu-aq, iqnan keuvni aqyawf tawr sharnaeq sharnaeq jawr-eu maqnga. Aqduimaf-anr bae toeqmaeq ghaq nar, aqduimaf jir aqma Maqli jawrdur jawr nae tawvlawr bi toeqmaeq gharduq laer aermawr naeq nga aqyawf-aq lawr. Heumirnae nymrsar kaq nga laer mar-iq, ghawqmyani hawghae-awq. Baqmaf baqmur deuq yaersanrkhof lafkhoer yamr byan de, haeq ngamaf yaersanrkhof lafkhoer mr nar tawvlawr ya caw tae-a de laer, yaersanrkhof-euq dawqkawq deuq, yaersanrkhof-eu Miqyaer shar-eu guiqlanq shar-eu dawqkawq deuq haeq tawvlawr ghae bofdov bofdov-aer, Yeqsur Kali-euq dawqkawq naeq-aer maqtaf ni, Miqyaer-euq dawqkawq naeq-aer maqtaf ni, Yeqsur Kali maqtoeqmaeq ni, haeq yawqha nae janr-euq tsawrhaqzaq nae mrdov-euq tsawrhaqzaq nae janr-eu jeq taef-aer maeqnaeq maeqnaeq-aer daeqkaq nga le. Yeqsur Kali maqbi mawrni daeqkaq nga le. Teu aqsur ghaq-eu gar nga laer aer-eu nar, Saqdaq-anr gar mae. Saqdaq-anr aerdawq narhaq, Saqdaq mawrjur jur gar yadaq-euq deuq pyeuf mae. Heumirnae aqduimaf aqma Maqli bipyeuf mawf-eu aqyawf aerdawq narhaq-awq. Sorry, aqyawf har khaer ngeur sar mr-awq laer aer-eu teu-aq, Aqda Miqyaer nae heu-aq ngar yawrgaq ngaqzaq ma ma de laer, aqyawf aerdawq narhaq-awq laer aer-eu dawq heudawq-anr nae aqyawf har khaer ngeur sar mr-awq laer aer-eu teu-aq, tiqdawq taef mae. Aqyawf aerdawq narhaq-awq laer Aqda Miqyaer aer-eu lof-aer, aqyawf har khaer ngeur sar mr-awq laer aer-eu teu-aq, aerdawq narhaq nar har khaer ngeur sar yamr muiq aqduimaf. Maqmr caw-euq nar, shiqtaer shiqnya-anr nae lawr maqmr caw-euq nar aerdawq narhaq-eu ghaq maqpyeuf-eu beu. Heumirnae aqduimaf ya caw tae-eu ghaq, nawr baqmaf baqmur lafkhoer, armaf armur lafkhoer, yaersanrkhof lafkhoer tae caw tae luf mrbyan luf le laer aer-eu nar, naq-awq, iqnan naq-awq. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur Kali nawq-anr shaqgaq lawr, Yeqsur Kali nawq-anr kakhof naeq mawf-a. Aqma Maqli jir nawq-anr tawvlawr-aer bimr mawf-a. Heumirnae Yeqsur Kali aer-eu jeq taef, Yeqsur Kali Miqyaer dawqkawq lafkhoer maqanr-eu jeq nae tafler-eu nar, taqpar caw tae-awr Yeqsur Kali pov-awq. Kakhof ghaq-anr pov-awq. Nuisar of jeq bifnya ghaq-anr pov-awq. Bawq khoer bawq lafkhoer aqma Maqli heu aqyawf maqshar naeq-eu nmr myavpyawq cawvlar-eu beu. Aqyuif aqnyir deuq, aqyawf paeqyaq deuq, oermr bar-eu miqyo miqshiq yoshiq deuq, myavpyawq cawvlar-eu baqdanae, aqyawf ghawqshaq gaq baqdanae sharnaeq-euq mae. Heumirnae Yeqsur Kali jir aqduimaf-anr siqbuir lanma tiq ghaq-anr maqbi ir mawf-a. Yaersanrkhof lafkhoer tae caw tae nar naef Saqdaq lafkhoer tae aqyawf-euq gar tae mrluf mr jawr-eu mirnae, arnavni dav huiqlar khawf ni ngir, arnavni huiqlar manrlar khawf ni ngir, kakhof jeq nae maqtaf laer aqma Maqli tawr toeqbyaq naeq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui ha lafkhoer, heumirnae ghoergaq lafkhoer nae toeqmaeq naeq-eu lof-aer, aqduimaf jir tawvlawr ya toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf yawqghaq nav-euq lawrlaf. Nar aqjeq janr mirnae yaqkav deuq-anr khaer nga laer aer-eu nar, yaqkav deuq laer aer-eu nar, aqyawf arnan arnan arpoeq yur nae yaqkhav geuf-eu laer aqcawq-anr khaer jeq mr laer jawrlar-euq beu aqyawf-aq lawr. Teumirnae pyeufler maqpyeufler-eu laer aer-eu teu-aq, shafdawr-eu jeq aqyawf jawrgar maqjav. Aqgar jav-eu ircuf nae aqgar jav-eu lavpyeuf-eu maq lavpyeuf-eu jir aqyawf gharduq gar maqngeur-a. Aqyawf shafdawr-eu jeq aqyawf gharduq jan-eu jeq jir maqloq-aq. Aqjeq mirnae nga, tiqnan ghaq gar poeq ya nar ghaq-eu beu, aqyawf mr-euq yaqghaq gar poeq dzaq-eu laer lar-euq taef beu aqyawf-aq lawr. Teumirnae aqcawq har khaer jeq mr laer lar-euq mirnae yamr mae, aqcawq khaer nar yamr mae jeq laer khaerkhawf ni. Tawvlawr nar-iq, nymrsanr pyaq lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, daqzan deuq lawr, khoerdeuq aqjeq maqmr-a nae laer parhaw nar, khoerdeuq aqjeq maqkhaer nga laer aer-eu nar, khoerdeuq jawrgar aqjeq anr nga, shafdawr-eu jeq anr, lawguv jeq anr-eu beu, nuijan maqanr-eu beu, maqpyeufler-eu paq laer, maqpyeufler nar ya shafdawr nga laer hae nuima khoer pitaq-euq beu. Teumirnae maqmr caw nya aqyawfmaf lawr. Hae ircuf saer anr-eu ngar aqgar jeq uir lavpyeuf ma laer aer-eu nar uir dzaqlar-eu beu. Aqjox janr nae lavpyeuf nya tsawrhaqzaq maq lavpyeuf nya teu-aq laer hae tawvlawr lavpyeuf pyeuflar-eu beu. Teumirnae aqyawfmaf jawrgar nuijan maqanr-a. Nuijan anr-eu tsawrhaq nga laer aer-eu nar, aqma Maqri tiq ghaq anr taef-a. Aqma Maqri anr-eu baqdanae, nawmaf aqyawf har khaer ngeur sar mr-awq laer, aqyawf aqli aqjeq laer kurlar khawf nae, aqjeq laer aerlar khawf nae aqyawf maqnarhaq ni lawr, pyeuflar-eu mae laer shar nar za-eu ma laer nuijan khoer zif baqdanae aqyawf toeqbyaq naeq jeq pyeuf mae. Teumirnae garkawv tmq narhaq haw nae garkawv tmq yagaq shaw-euq nar, baqma baqmur lafkhoer tsawrhaqzaq nae guiqlanq shardawq janr-eu tawvlawr ghae-eu deuq-aq, aqpawf taef mae de, aqpawf taef mae. Aqduimaf-anr bae mq-mr taf maqdav ler nya paq-aer daeqkaq taq-eu jeq pyeuf-a. Tawv ghae dawqtawvluf byaerdzae jir nae Jarlif baeqnan caw tae-awq, Miqyaer dawqkawq baeqnan caw tae-awq. Aqma Maqriya teu aqduimaf-anr toeqmaeq lof-aer aqduimaf jeq heulof toeqmaeq tsaq mae. Lawr aqduimaf ya shaw-euq nar, aqduimaf tawvlawr jan shaw-euq nar, heulof aryamq maqga-ir ni, nishawq nan maqbi par ni, shar nar hae nymr sar nae tawv laer janrnaeq mae nae Yeqsur Kali teu. Aqyawf aryamq maqtsaq lar-eu siq laer aer-eu ghaq aqyawf aqjeq laer aer khawf nae ngae, aqduimaf-anr aryamq tsaqlar ngae tiqnan aqduimaf shar taq guiqlanq khoer maqbi byan maqghae-a. Tawvlawr khawf nae aryamq tiq tsaqlar ngae tiqjawr, lawr laq hae nymr sar luf nar nymr sar nae tawv laer janrnaeq nga lawr. Tawvlawr khawf ni shar-aq luf nga. Aqjeq geuf mawf nya, aqjeq pyeuf mawf nya laer maeqboeq nae shardov ghaq geuf pyeuf mawf ya pyeuf nga. Nuima lafkhoer taef pyeuf pyeuf jawr-eu nar, shar shar jawr-eu nar maqya guiqlanq heu guiqlanq maqpyeuf-a. Aqyawf maqshar nuisar nae aqyawf siqnya ma laer aer-eu mae aer-aq lawr. Tawvlawr khawf nae maeqboeq nae bi shardov mawf nga aqyawf-aq lawr. Teumirnae aqma Maqri toeqmaeq-eu teu-aq, aqyawf nuima aqjeq laer pyeuf mawf-eu nga laer, aqduimaf-anr aqjeq laer bi mrcaw mawf-eu nga laer aer-eu, aernaeq-eu luf-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf tiqjeq maqjanr nya nya de, aqyawf jawrgar baoq maqjav de laer. Lawr nawmaf jir hae ngaqli bae ghoe-awq laer, ngaqli bae ghoe nar shafdawr-eu jeq maqjav, khanqlanr-eu jeq maqjav, dawqtawvluf guiqlanq har shar-eu lof-aer nawmaf har shar-eu lof-aer byanlar mae de laer toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf nga laer iqnan ghaq yur lafkhoer nae aqma Maqri mr ngeur sar-aer aqduimaf jir nuijan tawvlawr jan nae jan zif-ir nae, aqduimaf jir tawvlawr toeqmaeq naeq nya-eu ghaq pyeuf nya ni laejae kar-eu. Lawr ghaq za-euq nar, lawr yawqha ghovshaw lar-euq ma laer aer-eu nar, Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr bae gar mr baqdanae mae. Heumirnae Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq lawr mirtsaq khoertav nymr pyeufluf-eu nargawr dawqtawvluf nae buq-ir nya gharduq aqduimaf aqdir aqmar pyeuf Yeqsur ghaq-anr bae yashar-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav khoertav keuvluf-ur laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae yawqghaq nav khoertav guiqlanq bif ma. Aqmeq.